မင်္ဂလာပါကျွန်တော်ရဲ့ YouTube channel နဲ့ Facebook page ကနေကြိုဆိုပါရစေ။အခုကျွန်တော်ဒီဗီဒီယိုမှာမျှပေးမှာကတော့ကျွန်တော်တို့ English Native Speaker တွေနဲ့အခမဲ့ကျွန်တော် for free ပေါ့ English ကပြောကျင့်လို့ရတဲ့ကျွန်တော်တို့ application တစ်ခုကိုကျွန်တော်မျှပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ပြီးတော့ကျွန်တော်နဲ့ US ကတကယ်ချင်းတယောက်နဲ့ English ကပြောလေ့ကျင့်ထားတဲ့ စကားပြောလေးတွေနဲ့ကျွန်တော်တကယ်ချင်းကကျွန်တော်ကိုမျှဝေပေးထားတဲ့ Slangs မျိုးကိုလည်းကျွန်တော်မျှပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ English Native Speaker တွေနဲ့ခမဲ့ English စကားပြောလေ့ကျင့်လို့ရတဲ့ application ကတော့ Hello Talk ဆိုတဲ့ application ပဲဖြစ်ပါတယ်။တချို့တွေလည်းဒီ application ကိုတည်ပြီးသားဖြစ်မယ်လို့ပြောလိုက်ပါတယ်။အဲ့ဒီ application မှာဆိုရင်ကိုပြောချင်တဲ့ဘာသာစကားနဲ့ကိုပြောချင်တဲ့စကားကိုလေ့လာနေတဲ့ကျွန်တော်တို့ English Native Speaker တွေနဲ့ငွေချင်းအဖြစ်ကျွန်တော်တို့အတိအကျအောင်စတင်မိတ်ဆက်ပြီးတော့ English စကားပြောကိုပုံမှန်လေ့ကျင့်လို့ရပါတယ်။အဲ့ဒီ Hello Talk ကိုဘယ်လိုသုံးရမလဲဆိုတော့ရှင်းပြထားတဲ့ YouTube video ရဲ့ link ကိုအောက်က comment မှာ link ချပေးထားပါမယ်။ဟုတ်ပါပြီအဲ့ဆိုကျွန်တော်အခု US ကကျွန်တော်ရဲ့တကယ်ချင်းနဲ့ကျွန်တော်နဲ့ English စကားပြောလေ့ကျင့်ထားတဲ့စကားပြောလေးတွေရဲ့ပြီးတော့ကျွန်တော်တကယ်ချင်းကကျွန်တော်မျှပေးထားတဲ့ Slangs မျိုးအကြောင်းကိုဒီဗီဒီယိုမှာမျှပေးမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီဗီဒီယိုလေးကိုကြိုက်တဲ့ဆိုရင် like share comment တွေပေးပြီးတော့ကျွန်တော်တို့နောက်ထပ်လေ့လာခြင်းတဲ့ vocabulary တွေလေ့လာခြင်းတဲ့အကြောင်းအရာတွေရှိရင်ဒီအကွက် comment မှာရေးထားပြီးတော့တောက်ဆိုလို့ရပါတယ် so အဲ့ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်ရဲ့ဗီဒီယိုလေးကိုစတင်ပြီးတော့ညှပ်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ် Hey. Hello. It's really very well. I slept well. Yeah. Okay, so let me make you laugh. I'm going to teach you a little bit of slang. Sometimes with like close friends in the US, like you give them nicknames, right? And I think like even do you guys do that where you give like your friends nicknames? Yes, we did. And I have a very colorful vocabulary. And the word hoe is something I say a lot. In fact, I call my friends hoe. Ho. Yeah, hoe. Do you know what the word hoe means? No. Okay, so hoe. Oh man, I can't believe I'm explaining this. It's okay. Okay, so hoe is a term that is used to describe someone who has had many casual sexual encounters or relationships, right? So it's meant to be offensive. Oh my gosh. Yeah. But in America, sometimes we end up taking offensive words and turning them into non-offensive words. So the word hoe doesn't always mean like you've had a lot of sexual encounters. It could actually be used as a term of endearment. So I call all of my really close friends hoe. And I know that's so strange given how I just explained what the word means. So when you messaged me hoe, I was like, oh. Oh my god. I immediately started laughing because it's like how I address my friends. So like I just, a typing mistake. I just wanted to say hi, but I don't know how. Yeah. I saw that, which is totally fine. Like I understood that you meant hi, but when I first saw it, I just started laughing because I was like, oh, I have to tell him this story. Thank you for sharing for your story. So here's the other slang word. Just to and even though I'm cussing, just please know this is educational. I promise. I swear. Yeah. So I think you may have a similar word, but it's the word bitch. Bitch, yes, I know. Yeah. So like bitch means female dog, but it also can be used in a direct, like a mean way, right? Like saying, oh, she's such a bitch.
in English means like she has a bad attitude or she's not like a great person. Okay. But that same word, if you go, oh my God, hey bitch, can also mean like, oh my God, that's my best friend right there. Like, or it can also mean like bitch. So right before a conversation, if someone says the word bitch like that, that means that they're about to like spill some gossip. So like you walk up to your best friend and you're like, bitch. And your best friend's like, oh my God, tell me, like, what's happening? So it can mean many things. Yeah. Slang can make many things. Many Yeah. meanings. Yeah, so it doesn't mean just one thing. It honestly, so even though English is not a tonal language, the tone of how you say certain cuss words can like let a person know whether or not you're being offensive or if you're being friendly. I see. Yeah. So there you go. There's my lesson for you today. Oh, thank you. That's amazing. That's amazing. ဟုတ်တယ်ပါဒီဗီဒီယိုလေးကမိတ်ဆွေတို့အတွက်အသုံးဝင်လို့ပြောလင်းပါတယ်မိတ်ဆွေတို့အတွက်အသုံးဝင်လို့ဆိုရင် like share comment တွေပေးထားခဲ့ပြီးတော့ channel ကို subscribe လုပ်ရသေးရင်ဒီရောင်းနဲ့ပြထားတဲ့ subscribe ဆိုတဲ့စလုံးလေးကိုနှိပ်ပြီးတော့ကျွန်တော် channel ကို subscribe လုပ်ထားကြအဖြစ်နောက်မျှဝေပေးမယ့်ဗီဒီယိုတွေကိုတို့အများဆုံးကြည့်ရှုနိုင်မှာဖြစ်ပါတယ် So see you in the next video. Bye bye.